Nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv muaj ib qho qhauj dis zoo tshaj plaws los qhia rau peb sawv daws yom. Xws kiag tias hnub no ces nqi roj kuj nqi qis kawg nkaus lawm yom. Ces kuj nag hmo no ces mus yuav ces tseem yog 41 yom, tab sis hnub no nqi kiag rau 35 lawm na. No yog qhov qhauj dis uas tias zoo kawg nkaus. Seb nyob li ntawm nej seb comment tuaj rau no seb nqi roj tseem li cas na yom. Ho nyob li ntawm peb ces 35 thiab 450 kis lawm xwb yom. Nqi qis kawg nkaus li na. Nag hmo ces roj tas ntawd ces rau ib thas ces twb tas yog ib xees 45 nkaus yom. Tab sis hnub no ces pais rau ib thas ces tas ib xees lawm xwb na. Tej zaum tom ntej no ntseeg tau tias nqi roj yuav rov qab nqi kom qis tshaj no yom, txawm yuav tsis npaum yav tas los nyob tej yuav nyob li ntawm qhov 30,000 thiab yom.